Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík Októbor 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 9 Októboror kissú hórkot ónorari deháiyum foila cúrut. Yar bade ar kissú hotá fúnaiyum. Tóile ar kissú hotábattára ókkol asé, añára kamiyab kiyólla noóir hoódde cis yían hotá asé. نحن المجاهدين الأركان الذي بايعوا بشيخنا وأميرنا المسمى أبو عمار. Ibá óilde añárar taigar. 9 Októboror yad goríbolla tuáñrare cis ibá hoó zadde, fúna zadde. Arkanor zobinor uore zaiyóre duñredde. Lockor dehón ibá ki cis? Subhanallah, ze teikké teyó hoi fare, ze haminot asé teyó hoi fare. Añárar ekkán neta ókkolore kissú hotá, kamiyab kiyá noóir hoódde héçe bodotte kissú hotá ókkol hoó za. Ziyán añára kamiyab noóir en hoódde ekkán cis. Ónorar montí tuá mara nai, e bagir uggúa bagi. Lana kaiyappúe íbare ehón e bagiye reda asé Moge. Borma sorkare kélai, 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 abbaile ué en hoilé duñr de Mog. Hé Mogore kobul goijjé, kobul gorér. Abke ítar hotáttu ekkán ónorare hotá hoóir. Te hoódde News 24 or mazé te uggúa report diyé. Óine? News 24 or mazé te uggúa report diyé. Report híbar mazé hoódde hodahi Rohingyalla forbur zobordos kucíc gorír añára nize baza aníbolla tarare en hoór. News 24 or report híbar mazé aijja háilla WhatsApp ot bicí duñrer. Óine? Tóile bicí duñrer etebaror uore híte News 24 ore hoódde hodahi kucíc gorír, añí UN or dhoóñr dhoóñr manúic ókkol loi dhola óibolla kucíc goijjí, taralloi dhola óiyi, ói, ar óiyum. Héçe yó hoiyé, tuáñra Rohingyar ham añáráre do, añára Rohingyare nize baza fargaraiyum, Borma hókumote duñraiyé de ítarare, añára no duñraiyum, añára cúndor gorí cántir mazé rakíyum tarare. Lekin eçe Rohingyar fua gura maiyafuain uddá dóriyoré no rakér. Tuáñra yían deikkó né? Rohingyar fua dórer, bura dórer, foicáwala dórer, gorib dórer, marer, lut gorér. Ar hoódde saidiyóre dóra forer, en hoódde fuiya masóre saidi dóra forer, en hoódde sóol moti baica dóra forer, en hoódde hín gorér. Óre ki hoiyé? Hoódde añára Rohingyar ham goríyum, Rohingya uggúa iín hodún bicí furan manúic. Añára hoódde 80 fisót hókumot gorí de noné decór bútore, 80 fisót hókumot gorí de, 8 fisót. Híinoré añára, ítararé añára mozbut gorí no rakí, ítara zaga yíanor bácinda noné. Hotá buzón. Tóile añára Rohingya neta ziín asé, iíne cis yían no zane. Zaré ziyán diyé power 100 percent, íte 1 percent use goijjé dé, ítalla 2 percent use goijjé dé, hítalla koumolla no. Ki DG hoó, ki acting DG hoó, ki politician hoó, ki aró hodún dhahait wagaira, gunda wagaira hoó, hodún aiyé, hodún matoinna asé dé ín hoó, bekkín beci issá. 1 percent, 2 percent, 3 percent nizor mofadolla estemal goijjé dé, buddí no goré. Mok tuáñra nai, íte nize baze hoódde, hoódde añára Rohingyar ham goríyum, Rohingyar añára fargarai aníyum. Tuáñra UN ola sai táko, añára Bangladecór loi deal goríyum, Rohingyar loi fargarai aníbolla Bangladecór loi hotábattára hoiyúm. Entezar goró, íte uldha hoódde. Kintu kiyá asé dé hozzon. Ítara hoó, ítara lora tuai Rohingya thémodor thíkana ókkol dé asé, hodún kusukku Bangal hodún asé dé, zalin kesa Bangal hodún asé dé, ítara thíkana der, ítara thíkana diyóre dé asé, ítarar manúic ín dórer, en hoór, ítararé marer, ítararé maribólla boudhare boudhare tuar, en hoór, iína. Te thík yián no zane. Fúni só aró kissú hotá, ibá hotá uán alok, yián part alok, yián 9 Oktoboror part. 30 bosór, 40 bosór, 25 bosór koumottu loi loiyóre ham ín beggún hoiyóre goijjé de. Kissú gorí kiyá no faro? Ibá hodinot goijjé de. Ítara houwa manúic, ítara manúicor zehen keéngorí banaiyé, torbiyot keéngorí diyé, ítara ham keéngorí goijjé, ibár ator mazé 400 tók, 500 tók manúic baiyat keéngorí diyé. Toi goittó sailé Allar uore ehlas gorí, Allar dinor uore biccác gorí, Allar bolor uore, kudurotor uore biccác gorí, manúic goittó sailé gorí fare de. Uán to beci muktasar thaimor mazé, bura bosór, Háfez Ataullah. Zair asé to ham goijjé, 3 din 4 din zin ham goijjé. Iín mazé faiz óiye de, naji óiye de, Allar to kuduroti nusrot aiccé de, yián beggúne sinor, beggúne dekór. Zedún asó, fura duniyar hamla goríyore, ek kuwa dizon mili miliyore gorót dóri gele, ek tomare kamiyab óiye de yián zaheran, añára. Kene? 9 Oktoboror dui sair dinor borkot, dui sair dinor borkot onora aijjó udda foódde. Allaye sailé hén fare de. Rohingya neta ókkol. 2012 mazé genocide goráiyo de Rohingyar, de asé MP ókkol. 2010 mazé bút óiyore, bút háiyo de Rohingyar MP ókkol, zará Rohingyare genocide goráiyo tará. Bormar kunare anase kunase becar hom tará sine. Lekin tará yó saito buliyore faitto. Tarár zoriya Rohingya guñça genocide háiye 2010 ot, 11 ot, 12 ot mazé. Hár zoriya furan furan zin MP wagaira óiye 2010 ot, 11 ot mazé, tóile inor zoriya guñça Rohingyaye genocide háiye. Tóile karuwa giyói aiccá notor mazé. Wallahi. Endilla táke. Karuwa. Etukkónot zaito fare de duniyar mazé karuwa yó. Ala kulli hal, Allaye becók zaré rahámot goré, inti ar kini gorí fúno. Gura boicór mazé manúic ibáye ziín goijjé, ín bicí behétor goijjé en hoódde. Alhamdulillah, zedún ikká nozor asé, bekkúnottu towakku edde acá yián asé. Tóile onora luwai giyóre yó. Íte ken amir boinné? Eçé amir, amir hono hotá nai. Onora koumor ham goríba hoiyóre koumottún loiyó, háiyo, koumor hañsé besa diyó, koumore beccó. Aziya íte zaiyóre, bura manúic, bura ham goríyore, zeddúr kami óiye, fañs party asó, fañs party zaiyóre, ek party zaiyóre, fañs party ham yián gorí faittam. Ar zindigi bár aijjó kuwot no, kuwot no, kuwot no, edad estedad no, ítara no bóle zekkán koumor muúntu tuáñra pec aiccó, yián ori ibáye sóhi no de yián, hotá yián golot de yián, sobut diye, 3 din. Yián ki hoódde? Edad no, estedad no óite tuáñra ham yián no goijjó en hoódde, híyanore bodola goríyore daháiye en hoitó saádde. Híyanor bodola goríyore daháiye. Kiyá? Híyanor bodola goríyore daháiye en hoitó saádde. Edad no óile no goijjó, foicá no táile no goijjó, en no táile en goijjó, on no táile on goijjó, en hoódde, híin sára yó kissú no táile gorí fare de yián, yián sobut. Rohingya koumottí yián óilde akéri sobut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.